Тимӗр урхамахӑр пур, ӑна лартма вырӑн ҫук. Шупашкар варринче лару-тӑру ку тӗлӗшпе уйрӑмах ҫивӗч. Пӗрисем автомашинине куҫласа хунӑ пӗр-пӗр ҫурт-йӗр картишне лартма вӗренсе пыраҫҫӗ пулсан, ялсемпе районсенчен килекенсен вара ӑна ӑҫта вырнаҫтарасси пирки самаях пуҫ ватма тивет. Ҫак ыйтӑва ҫӑмӑллатма хӑш-пӗр лапамсене тӳлевлӗ тума шутланӑ. Эсир Шупашкара пӗр-пӗр ялтан е районтан килетӗр. Инҫе ҫула кӗскетме пулӑшнӑ урхамахӑра вырнаҫтарма тӑрсан вара пушӑ вырӑн ҫуккине ӑнкаратӑр. Ҫул хӗрринчех лартса хӑварас ятарлӑ паллӑсем ирӗк памаҫҫӗ. Ҫул-йӗр хуралҫисем те ҫакна асӑрхамасӑр юлмӗҫ. Ҫавӑнпа та хула варринче йышлӑ пухӑнакан автотранспорт вырӑнӗсенче тӳлевлӗ лапамсем тума палӑртнӑ. Чӳк уйӑхӗнчен тулли ӗҫлесе кайнӑ тӑватӑ парковка шутӗнче, паллах, чукун ҫул ҫумӗнче. Можно, конечно. Ҫапла машинӑран тухмасӑрах пӗрре пуссах тӳлевлӗ лапама кӗме пулать. Хӑнӑхса ҫитнисем питӗ кӑмӑллӑ. Кирлӗ япала, потому что пысӑк хуласенче тахҫанах ун пек япаласем хута янӑ темелле, да? Кунта ведь юнашар пурӑнакан ҫуртсенчи ҫыннисем лартаҫҫӗ, таксистсем лартаҫҫӗ. То есть, а так кӗрсе тухма питӗ вырӑн ҫук пирки, ну, чӑрманлӑх пулать. Малашне чӑрмав пулас ҫук. 100 автомашина вырнаҫмалӑх лапамра хальлӗхе пушӑ. Халӑх хӑнӑхманран пулас. Пӗлетӗр-и, укҫине маларах хатӗрлеме кирлӗ мар. Мӗншӗн? Ваттисем калашле, лайӑххине хӑвӑрт хӑнӑхаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та нумай енлӗ пулӑшу паракан центр умӗнчи, Хӗрлӗ тӳремри, тӗп почта умӗнчи лапамсенче йӗрке пулатех. Ҫӑмӑл машинӑсенчен кашни сехетшӗн 30 тенкӗ, тиевлисенчен вара 60 тенкӗ илсе юлаҫҫӗ. Кирек епле банк карттипе те усӑ курма май пур. Хута кайнӑ паркоматсемпе усӑ курма чӑнах та питӗ ансат, пӗр чӑрмав кӑна пур. 3-4 утӑм тумалла та маларах илнӗ хута ятарлӑ хатӗр патне тытмалла. Ҫакӑ анчах эпир кунта ҫур сехетрен те сахалрах пултӑмӑр, ҫавӑнпа та банк картти пире кирлӗ те мар. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Арына Гавилян.